Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pali funso lomwe likuonetsa kuti ambiri akumalifunsafunsa. Ndipo chanzeru chomwe tachiona ndi kungoliyankha kudzera mu njira yomwe tapangayi, ndi cholinga chonena kuti anthu athe kugawana bwinobwino yankho lolondolali. Funso lake ndi lokhudza mkazi kuzinga nyama. Ndiye pakumabwera pa gawo limeneli mafunso awiri, kuti kodi mkazi ndololedwa kuzinga nyama mu Chisilamu, choyamba chimenecho. Chachiwiri, kodi waloledwanso iyeyu kuzinga nyama mu nthawi yomwe ali pa masiku ake. Ndiye ofunsawo akumatambasula kunena kuti ngati mkaziyu waloledwa kuzinga nyama, kodi nanga mu nthawi yomwe iyeyu ali pa masiku ake, ndiye amuna ake kunyumbako kulibe, komanso kumaloko kulibenso shehe, kodi iyeyu akhonza kuzinga nyamayo? Kodi pamenepo nyamayo sikhala chibudu? Ndiye mafunso akumakhala ndi oterowo. Pano timafuna kuti tingomasulana kuti aliyense adziwe pamene Chisilamu chidayima pa nkhani ya mkazi kuzinga nyama. Ndipo apa sitiyankhula za mmene mitima yathuyi imamvera, chifukwa alipo ena amene amatsutsana ndi umboni pachifukwa chonena kuti sukugwirizana ndi mtima wawo zimene umafuna. Koma Msilamu wabwino ndi uyo amene amatsatira umboni umene waperekedwa kwa iyeyo kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kuchokera kwa mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam, umenenso uli wa sahihun. Ndiye tikamaona nkhani ya mkazi kuzinga nyama, pali hadith yomwe adayisunga al-Bukhari, ndipo hadith imeneyi ndi 2304. Menemu Ibn Ka'bi, mwana wa Ka'bi. Ka'bi uyu ndi swahibi Ka'bi ibn Malik. Iyeyu akupereka uthenga kuchokera kwa bambo wake omwe ali Ka'bi, kunena kuti annahu kanat lahum ghanamun tar'a bisal'i. Iwowa adali ndi nkhosa zomwe zimakadyetsedwa ku phiri la Sal'i. Ndiye amene ankakadyetsa nkhosa zimenezi anali mzakazi wawo, kapolo wamkazi yemwe adali wachichepere. Ndiye ali kodyetsera kuja nkhosa, fa abisarat jariyatun lana. Ndiye Ka'bi akunena kuti mzakazi ameneyu adaona bishatin min ghanamina mautan, mu nkhosa imodzi kuchokera mu nkhosa zimene tidali nazozi, yomwe imatsala pang'ono kumwalira. Ndiye mzakazi ameneyu fakasarat hajaran, adaphwanya mwala. Ndiye tikaona mapiri amene amapezeka ku Saudi tiyaona kuti ndi miyala, ndipo miyala yake imakhala ngati ya kwale choncho. Ndiye adatenga mwala ndi kuuphwanya. Ndiye mwala uja ukaphwanyidwa umene umakhala wakwalewu timadziwa kuti umathanso kucheka ndithu bwinobwino. Ndiye iyeyu adawugwiritsira ntchito mwalawu pokupha nkhosa ija, chifukwa pakubwera mawu onena kuti fadhabahatha bihi. Tsikanayu tsopano adayizinga nkhosa ija ndi mwalawu. Ndiye atafika ku Madina kubwerera ndi kukamufotokozera Ka'bi mmene zinakhalira, faqala lahum, Ka'bi adawuza anthu onse, la ta'akulu, musadye inu nkhosayi, hatta as'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mpaka anatitaka mfusa mtumiki, au kapena ursila ila nabiyyi sallallahu alayhi wasallam man yas'aluhu, titumize munthu kwa mtumikiyo yemwe atakamfunse zokhudza kudya nyama imene yazingidwa ndi mkazi.
wa annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalik au arsal. Ndiye iyeyu Kaabi adapita kukamufunsa mtumiki zokhudza nkhani kapena adatumiza munthu yemwe adakamufunsa mtumikiyo. Ndiye mtumiki fa amarahu bi akliha, adamulamula kuti idyani kuchokera muchani mu nkhosa yomwe yazingidwa ndi mkaziyo. Mtumiki sadayankhule mawu ena aliwonse, adangonena kuti pitani mukatani mukadye. Ndiye kuchokera mu mawu amenewa tikabwera mu Sharh al-Muntaha pa volume 3 tsamba 317, fafihi mu hadithi imeneyi ibahati muli chilolezo dhabihati al-mar'a, chinyama chomwe chazingidwa ni mkazi, wal amatu angakhalenso kapolo wa mkazi yemwe ndi mzakazi, wal haidhi ngakhalenso mkazi amene ali pa masiku ake, wal junubu angakhalenso mkazi kapena mwamuna amene ali mu nyengo ya janaba. Liannahu, chifukwa chani iyeyo mtumikiyo sallallahu alayhi wasallam lam yastafsil anha, sadafunse zambiri zokhudza mzimayiyo kuti kodi anazingamo anali pa masiku ake kapena sanali pa masiku ake, kapena anali ndi janaba kapena sanali ndi janaba. Zonsezo sadafunse, anangonena kuti kadyeni basi, chifukwa amadziwa kunena kuti mtsikana ameneyo pozinga nyamayo wachula ndithu dzina la Allah tabaraka wa taala. Ndiye tiona kuti pamenepa tapha mbalame ziwiri ndi mwala umodzi. Takambapo zoti mkazi ndololedwa kuzinga nyama, angakhalenso kuti iyeyo ali pa masiku ake waloledwanso kuzinga nyama. Ndiye tiyeni tione kuti mu hadithi yoyambirirayi mtumiki adangowalamula kuti kadyeni, iyeyo sanadye nawo iyayi, koma anangowauza zoti ndi zololedwa kudya. Tiona mu hadithi yomwe adayisunga Abu Isa at-Tirmidhi mu sunanu yake, ndi hadith namba 80. Jabir ibn Abdullah qal, akufotokoza kuti kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ana ma'ahu, adatuluka tsiku lina mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zikhale pa iye ndipo ine ndidali naye limodzi. Fadakhala ala imra'atin min al-ansar, choncho mtumikiyo pamodzi ndi ine tidakafika pa nyumba ina ya mkazi kuchokera mu akazi omwe adali aku Madina. Fika ma ansari adali anthu amene adawalandira ochokera ku Makka kubwera ku Madina ako, ndi amachedwa kuti ma ansari. Ndiye mtumiki adalowa mnyumba ya mkazi mmodzi mwa akazi amene iyeyo amakonda kumapita kumakatani kumakawazonda. Fadhabahat lahu, ndiye mayi uja, chifukwa lilo kuti dhabahat ta wali kumapetoyo akuyimira kuti ntchitoyo idagwiridwa ndi munthu wa mkazi. Chifukwa zikanakhala kuti ntchitoyo idagwiridwa ndi munthu wa mwamuna, sipakanakhala fadhabahat, pakanangokhala fadhabaha. Koma chifukwa cha ta amene ali kumapetoyo zikusonyeza kuti ntchitoyo idagwiridwa ndi munthu wa mkazi. Qalat, adayankhula, oyankhulayo ndi wamkazi. Akakhala wamuna timangoti qala, adayankhula. Ndiye fadhabahat lahu, mayiyu adamuzingira iyeyu. Kumuzingira ndani? Mtumikiyo. Ena amanena kuti mkazi azinge nyama pokapoka ngati mwamuna wake kulibe. Zimenezo ndi zabodza, chifukwa palibe umboni umene angabweretse onena kuti mkazi azizinga nyama pokapoka ngati amuna kulibe. Chifukwa zikanakhala choncho, apapa mayi uyuyuyu sakadazinga nkhosayo mtumiki ali pompo. Chifukwa zikanakhala kuti ndi zosaloledwa, ndiye kuti mayiyu akanabweretsa nkhosayo kwa mtumikiyo ndikunena kuti ya Rasulallah, nkhosa ndi izingeni ndi ikonze. Koma anakazinga yekha mayiyo, ndikukonzaso yekha mayiyo, ndikubweretsa, ndiye mtumiki fa akala, anadya. So mayi ameneyu fadhabahat lahu shatan, anamuzingira iyeyu mtumiki nkhosa, fa akal, ndipo mtumiki anadya. Mtumiki yutu akudya nyama yomwe yazingidwa ndi munthu wa mkazi. Ndiye tikufuna kuchotsa zonse zachikhalidwe
zimene zinadzala pakati pathu zomanena kuti mkazi sali wololedwa kuzinga nyama. Ndikumapezeka kunena kuti lero lino akazi akumatenga nkhuku, amuna awo akakhala kulibe akumapititsa ku mzikiti kumene kuja ndikukazingitsa ndikuwapatsa shehewo 100 kwacha ka 200 kwacha. Zimenezozo siza mu Chisilamu. Gawo lachiwiri ndi limenelo. Mtumiki anadya iyeyo ndithu ngakhale mu hadithi yoyamba ija adangolamula kuti kauzeni anthu akadye. Iyeyonso ndithu analinso mmodzi mwa anthu akudya nyama yomwe wazinga munthu wamkazi. Ndiye kuchokera pamenepa tikabwera mu Majmu' al-Fatawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah pa volume 35 tsamba 234 akuyankhula kunena kuti watajuzu dhakatul mar'a, ndizololedwa kudya nyama yomwe yazingidwa ndi mkazi, warajul komanso mwamuna. Watadhbahul mar'atu, mkazi ali wololedwa kuzinga, wa in kanat haidhan, ngakhalenso iyeyo ali pa masiku ake, ndizololedwa iyeyu kuzinga nyama. Chifukwa chani? Fa inna haidhataha, chifukwa haidhi yakeyo, masiku akewo amene akuchitawo, magazi amene amakhala akutulukawo, laisat fi yadiha, sali m'manja mwake mwayi. Ndiye pachifukwa chonena kuti haidhi yake sili m'manja mwake, mkaziyu waloledwa kutenga mpeni, ndikutenga nkhuku, kandi bakha, kandi nkhunda, ndikukazinga ndithu ngakhale ali pa masiku ake. Zimenezo nzololedwa. Ndi akupitiriza Sheikhul Islam, wa dhakatul mar'a, nyama yomwe yazingidwa ndi mkazi, jaizatun, ndiyololedwa kudyedwa bittifaqil muslimin, kutengera mgwirizano wa maulama onse amene akutsatira sunna ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa qad, pachifukwa chonena kuti dhabahat imra'atun shata, adazingapo mkazi nkhosa, fa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi akliha, ndipo mtumiki adalamula kuti nkhosa imeneyi idyedwe. So ngati mtumiki adalamula kuti nkhosa imeneyi idyedwe, pambuyonso poti wozingayo ndi mkazi, inu ndi ine ndi ndani kuti timuletse munthu wa mayi asazinge nkhuku, asazinge bakha, asazinge mbuzi, asazinge nkhosa kapena ng'ombe kumene? Inu ndi ine ndi ndani? Ndiye tikuona pamenepa kuti Chisilamu sikidaletse mkazi kuzinga nyama. Qala Ibn Qudama rahimahullah, ndipo Imamu Ibn Qudama adayankhulapo kunena kuti wa in kana junuban, ngakhale iyeyo mwamunayo ali ndi janaba, jaza an yusammiya wa yadhbah, ndizololedwa pa iyeyo kutchula dzina la Allah komanso ndi kuzinga chinyama. Ndiye kuti mwamunanso pamenepo ngakhale ali ndi janaba akuyeneka kuti azinge nyama, ndololedwa. Chifukwa ambiri amanena kuti sizingatheke kuzinga inu mulibe twahara. Nkhuku imene timazinga anthu okhaokha amene ali ndi twahara, kapenanso amene ali ndi udhu kumene. Koma si zinthu zimene zili zolondola, chifukwa cha anthu amene wata kungoyankhula alibe ilmu ina iliyonse. Wadhalika, izi zili choncho pa chifukwa chani? Annal junuba, ndithudi munthu amene ali mu nyengo ya janaba, tajuzu lahu at-tasmiya, ndizololedwa pa iyeyu kutchula mauti bismillah, wala yumna'u minha, ndipo sanaletsedwe kutchula dzina la Allah mu nthawi yomwe munthu ali ndi janaba. Li annahu, ndithudi chifukwa iyeyo munthu wa janabayo, innama yumna'u min al-Qur'an, iyeyu wangoletsedwa kuwerenga Qur'ani, la min adh-dhikri, koma osakhala mu dhikri ina iliyonse, kunena subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa, sanaletsedwe zonsezo. Walihadha, pachifukwa ichi, tushra'u lahu at-tasmiya, ndizokhazikitsidwa pa iyeyu kuchokera mu chilamulo cha Chisilamu kuti achule dzina la Allah bismillah inda ikhtisalihi, mu nthawi yomwe iyeyo akufuna kusamba. Ndifake mtumiki amapanga udhu ndikutchula bismillahi akamapanga udhu koma ali ndi janaba, mu nthawi imene munthu akuzinga pamenepo sipamawerengedwa Qur'ani ina iliyonse. Ndiye tikunena kuti Chisilamu sichimatengera zimene ife tikumva mu mtimamo, koma timatengera malemba malingana ndi mmene Allah komanso ndi mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adaphunzitsira.